İşte, dostlar, kene de efirimizge hoş keldiñiz ve bizim nevbetteki musafirimiz endi studiyamızda ve bugün biz ulu insannıñ hatırasını añacaqmız, nasıldır bir şekilde. Şimdi er şeyni bileceksiñiz, Üsein bey Badaninskiy aqqında biz bugün söz yürsetecemiz ve onıñ faaliyeti ve onıñ şahsiyetini biz bugün açıqlaycamız. Dostlar, studiyamızda, elbette ki, musafir ve buyurıñız bizim subetimizge, çünki kerçekten de meraqlı subet sizni bekley. Studiyamızda ise sanatşınas Elmira hanum Çerkezova. Selâm aleyküm, Elmira hanum, saba şerifiniz hayırlı olsun. Sağ oluñız. Hoş keldiñiz. Hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Elmira hanım, sabañız neden başlandı? Güzel şekilde mi başlandı? Güzel şekilde, Allağa şükür. Çoq güzel, Allağa şükür. Elmira hanım, bugün biz sizni studiyamızda davet ettik, sebebi, elbette ki, bellidir. Halqımıznıñ tarihımızda ve aslında Qırımnıñ tarihında belli bir isni qaldırğan Üsein Badaninskiyniñ bugün doğğan künü ve, elbette ki, sizlernen onıñ şahsiyeti aqqında laf etmege ister edik ki, Üsein Badaninskiy aslında kim, onıñ mirazı nasıl ve nasıl emiyetini taşıy bizim tarihımızda? Elbette, pek balaban emiyet taşıy. O, Üsein Badaninskiy demedi, kelişmey. O, Qırımda em qırımtatarlar, başqa millet, episi Üsein efendi, efendi dep nete ediler. O, pek böyle bilgisi teren, çoq, pek aqıllı, istidatlı adamlardan. Edi. O, çoq bizim millet içün, bizim medeniyetimiz içün, sanatımız içün balabandan balaban isse qoştı. Men birinci maqalem 1997 senesi çıqqan maqalem pod zagolovok bizim jurnalist, redaktor, Qırım gazetasınıñ redaktorı Bekir bey Mamutov öyle qoyğan edi, Milletin millet etken adamlardan, Üsein efendi aqqında, milletin millet etken, böyle teren manalı, em mına o maqaleniñ bütün içindeki nesini, işte, manasını açıq aks etken, e. O, ebette, bizim milletin millet etken. Ne içün deseñiz, Böyle bir sanat, soñ medeniyet coyulsa, o millet endi millet degil, o böyle bir toplum deycesiñ işte bir. Evet. Onıñ içün men qırımtatarım, men gururlanıp aytqanda, közüñ ögüne kele bu bizim ameliy sanatımız, bizim muzıkamız, bizim işte böyle Folklor, edebiyatımız, mına bunı er şeyni qorçalamaq içün Üsein efendi pek çoq-çoq çalışa edi. O, on altıncı Strogonovkadaki yurtunda, Moskvadaki yurtunı bitirgen soñ, o istidatlı olğan içün onı qaldırğan ediler anda çalışmağa. Moskvada çalıştı, Peterburgda. Soñ çoq konkurslarda iştirak ete edi, birinci, ekinci yerlerni ala edi konkursta. Öyle özüni bile bir pek istidatlı ressam olaraq taqdim ete edi. O, on altıncı sene nede, Peterburgda Fomin degen bir arhitektor alğan edi, bir balaban zengin adamlarnıñ evin bile güzel Güzelleştirmek. Güzelleştirmege, mına bu plafonı, rospisi interyerinde, anda o pek yahşı işleri becerip bitirgen edi. Olar ale bu kün, nu, netti, saqlandı, ana o plafonı. Aytacağım, soñ on yedinci senesi, bu revolütsiyadan soñ, O, milletin endi añlağan adam sanat millet içün ne olğanın, medeniyet, özüniñ boynunıñ borcu dep, menim boynum borcu dep, Qırımğa qaytıp, ne aytmaq isteyim, v rastsvete tvorçeskih sil o, keldi Qırımğa, endi milletke çalışmağa, özüni issesin netmege, mına bu çuvstvo otvetstvennosti degen kibi. İ, ana, on yedinci senesi küzde. Onı direktor, Han sarayın direktor, ne, müzey anda ne etildi işte, taqdim etildi, soñ onıñ direktorı oldı. Ana, on yedinci seneden 34-nci senegece, 1934-nci senegece o, nu, bir daqqa netmeyip çalıştı, pek çoq-çoq-çoq işler yaptı, er taraftan. Elmira hanım, biz ayttıq ki, şimdi onıñ artından qalınğan miras, onıñ issesi, ya böyle şahsiy ayatqa keçsek, nasıl o insan edi, böyle qorantada, nasıl qorantası edi ve qorantasında o, qorantasına, balaçıqlarğa neni ögretti, onıñ esas fikiri, onıñ esas böyle ayatiy filosofiyası, felsefesi nasıl edi? Nu, bile, adam olaraq o, bile, alçaq göñlü edi. Soñ, nede, Bağçasarayın, Han sarayın müzeyinde storoj, onıñ torunı, ğaliba, sağ edi, men onnen qonuşqan edim, o ayttı, babam, qarbabam ayta edi, Üsein efendi, bile, çesuçevıy tekenden tikilgen işte kostüm getri kiye edi, soñ böyle ekspeditsiyalar çoq netkende, no, er vaqıt böyle temiz, yahşı, em böyle modadan da qalmay edi. Maşallah. I pek az laf ete edi, o de er vaqıt tüşünip yüre edi, able bir şey tüşünceleri, fikirleri çoq edi. Soñ böyle işte Vladimir Yanovskiy Bağçasarayda yaşağan belli bir ressam, qırımtatar tilini pek yahşı bile edi, o ders bere edi Üner sanayı mektebinde Bağçasarayda. Üsein efendi işte Bağçasarayğa kelip anda yerleşken soñ, birinciden oquv yurtunı kerek, yoq, kerek balalar içün qurmağa. İ anda, işte, Bağçasaray'ın müzeyin yanında oquv yurtunı qurup, bütün Qırımdan böyle istidatlı balalarnı toplap, on dört, on beş yaşından o yurtuda bölükler bar edi, kovrotkачество, vışivka, başqa-başqa bizim milliy böyle halq, halq sanatlarını Tiklemege, tiklemek içün. Ne içün müzeyniñ yanında? Anda böyle teoriya berilgen soñ, müzeyge kirip köstere ediler. Mına bu toqulğan qırımtatar evel-ezelden bu bizim nemiz, sanatımız, işte, onıñ ornamentini kösterip netmek içün, böyle bağı pek ne olsun dep, bir-birin Bir-birine praktika, teoriya yaqın olsun dep, er tarafını tüşünip, böyle teren-teren. Soñ, aytacağım, ne aytaydılar, anda oquğan Amet Ustayev, bizim belli bir ressamımız, cenkten evel pek belli edi, istidatlı, ramet olsun canı, o, dey edi, o, em rus tilinde lektsiyalarnı oqup nete edi, derslerge kire edi, em qırımtatar tilinde, em arapça yazma, mına, kündeliklerinde ekspeditsiya, 25-nci seneden ekspeditsiyalarnı başladı, etnografiçeskiy ekspeditsiyanı azırlap, işte, bütün Qırım yürip, böyle bir gruppalarnen er şeyni fiksirovat etip, netip, soñ otçötlar yazılğan soñ Moskvağa, Peterburgğa barıp ayta edi, mına kerek, mına bunı tiklemege, bunı restavrirovat etmege, mına bu coyulacaq, bizim evel-ezelden, işte, arhitekturnıye pamyatniki, bu pek bizim, işte, Qırımnıñ medeniyeti içün o pek ne kerek şeyler. Öyle tak kak onıñ avtoriteti pek balaban edi, kelip işte o şeylerni becere ediler. Elmira hanım, qoranta meselesine qaytsaq, bilemiz ki, Üsein efendi Badaninskiyniñ onıñ ağası Ali Badaninskiy de tarihımızda belli bir isini qaldırdı. Bilemiz ki, o ta Noman Çelebicihanen tanış edi. Onıñ şahsiyeti mına bu aslında ağa-qardaşlarnıñ şahsiyeti nasıldır aks etildi tarihımızda? Üsein efendi Moskvada, Peterburgda çalışsa da, pek sıq-sıq kele edi Qırımğa. Soñ mına bu ülkeşınaslıq krujok, işte, netmek içün o kelgende dey edi, mıtlaq kerek Qırımda çoqçaraq bu netmege, nu, böyle ögrenmege bizim, işte, tamırlarımıznı, bizim etnografiya, biz kimmiz, Bizim evel-ezelden ne bizge qalğan, olarnıñ episini bilmek kerek, ögrenmek kerek. Soñ biz millet olaraq bekim olurıq dep. Aytacağım, Ali Bodaninskiy, böyle versiya bar, şto Ali Bodaninskiy haber etti, o çoq politikanen oğraşa edi Ali Bodaninskiy. O haber etken, mına şınçik biz mında müzey Netmege niyetimiz bar Qırımda. Soñı bir kereden belki mına bu ağası aytqan içün ya da özü de istegi bar edi. No, ağasını pek çoq nete edi, ürmet ete edi. A, Ali Bodaninskiy pek böyle güzel körümli ne adam edi. Menim maqalem bar bu qoranta aqqında, har babası, har dedesi. Olar zengin adamlar ediler. Nu, babası İsmail bey Gasprinskiyniñ mına bu prosvetitelskaya deyatelnost ocalardan edi babası, Abdurefi, Abdurefi Bodaninskiy. Badana bu Aqmeçitniñ çetinde olğan bir yerniñ adı Badana. Onıñ içün Ne Badaninskiy, a Bodaninskiy doğru böyle ne etilgen, yazılğan. Olarnıñ pek çoq böyle bir evel-ezelden zengin, belli adamlardan. Onıñ içün bu Müftiy-zade, İsmail Müftiy-zade istidatlı olğanı içün balalıqtan işte Moskvağa oqumağa yibergen ediler Üsein Bodaninskiyni. No, Ali Bodaninskiy u politikağa pek çoq urulğan edi. Soñ bu bolşevik tarafını netti, işte, kimersi qarşı edi. O pek öyle tesno vot s etim vsö netip, bir-birine qaraşılıp qalğan edi o on yedinci seneleri. Pek yazıq, yirminci yılı, 1920 senede onı Or, Or qapu, anda atqan ediler. Soñ Üsein efendi öz-özüne dedi, men politikağa, siyasetnen oğraşmaycam, men bütünley özümi böyle bir sanatqa. Ve tarihke baqsaq, köremiz ki, elbette ki, Üsein efendi bir çoq öz eserlerini, öz maqalelerini, oçerklerini qırımtatar yadikârlıqlarğa, abidelerge, tariha, etnografiyağa bağışladı. Amma bu, elbette ki, yigirmiden ziyade neşir olunğan onıñ işleri. Ya biz bilemiz ki, çoq işleri, onıñ işleri neşir olunmağan. Nasıl sebebinden ve onıñ ekspeditsiyaları, o ekspeditsiyalarğa nasıl qatnamağa seve edi? Misal içün, ekspeditsiyadan o neni bekley edi? Birinciden, onı pek raatsızlay edi, mına şınçik bunı fiksatsiya yapılmasa, bu, nu, opisaniye etilmese, onı böyle bir reyestrge mirovoy, mına bu ükümetniñ nesine belli olmasa, o coyulıp ketecek. Soñ bizge ale bu kün aytalar, sizniñ neñiz bar, sizde bir şey yoq, siz nasıl milletsiz, da, biz bilemiz böyle laflar olğan. A o on yedinci seneden, işte, bu pek tüşüne edi teren, mına Pek kerek işnen başladı oğraşmağa. Özü ressam olsa da, müzeyin direktorı olıp, o, işte, böyle planları pek yahşı tüşünip netken, qura edi böyle planların. 25-inci bir senesi, 1925-inci senede birinci ekspeditsiyanı teşkil etken edi. O ekspeditsiyağa kim kiredi? Refat Asanov, bizim kompozitor, Osman Aqçoqraqlı, Celâl Meinov, soñ böyle talebeler, Üner sanayı mektebiniñ talebeleri de kire edi. Olar işte Eski Qırımğa, işte bu Mangup, çoq yerlerge barıp, bu er şeyni avle baqıp, netip, Üsein efendiniñ pek çoq böyle neleri çızılğan. Neleri, Risunki ostались, predpoложim, Baqırcınıñ ustahanesi, öyle bir eseri, çudom sohranilись demey mümkün. Çoq şeyin onıñ 34-nci senesi kartinalarnıñ episini ğayıp etken ediler, aytacağım. Böyle üç-dört ekspeditsiya azırlap netken edi Qırımda Üsein efendi. Añlaşıldı, çoq sağ oluñız. Elmira hanım, bilemiz ki, al-azırda bizim Bağçasaray sarayımızda onıñ böyle bir neşir olunmağan kündeligi, yani dnevnik bar ve anda öz mına bu ekspeditsiyalarnı o yazıp çıqtı ve o bir ekzemplârda, yani bu asıl nusha ve neşir olunmağan. Bu, men belesem, al-azırda problema, çünki Kerek onı neşir etmege ve kelecek nesilimizge de qaldırmaq. Bu aqta ne ayta bilesiñiz? O kündelik hranilişe deyler de, anda böyle bir netilgen, onı pek siyrek bereler, böyle bir oqumağa. Onıñ fiyatı, demek, pek kerek şey bizge, biz içün. Anda em rus tilinde, em arapça netken, em çızılğan neler, işte, fragmentı arhitekturnıh soorujeniy, öyle. Kelecek yıl, Allah qısmet etse, Üsein efendi 140 yaşın biz mında kerek, bizge Qırımda taqdim etmege, munı bu, bu Meselenen bağlap, belkim, onıñ eserlerin, çoqçaraq qalğan eserlerin, bu kündelikini belkim de neşir etilir dep men pek Ümüt etesiñ. Ümüt etem, e, ümüt etem. Pek güzel adam edi, pek yahşı. Men söz de tapıp olamayım. Oğraşam bu temanen endi qaç yıldan berli. Er yıl bir de bir şey açıla, e men gururlanam. Menden sorasalar, siz milletin kim olğanın, men birincinden aytır edim, belki, men Üsein Badaninskiy, Osman Aqçoqraqlı, Refat Asanov, işte, bizim belli ressamlarımıznıñ, medeniyetnen oğraşqan adamlarnıñ, men olarnıñ Milletim, biz bir millet dep, eto vot bizim Gururumız. Gururumız, gururumız, e, öyle pek. Başqa milletlerde belkim öyle Üsein efendi kibi adamlar da pek azdır belki. Ebet. Ebet, aslında o, öz ayatı devamında, öz faaliyeti devamında bugünge qadar aktual olğan Aktual. şeylerni bizge qaldırdı ve onıñ yardımınen Biz o asırda keçken, o vaqıtta keçken bütün vaqialarnı bilemiz ve, inşalla, bizim torunlarımız da, bizim torunçalarımız da onı ep bir bilecekler. Bizim boyun borcumızdır bu bütün bu qalğan ondan mirasını saqlap qalmaq ve kelecek nesilge olarnı keçirmektir. Biz ise boynumızdan kelgenini, ellerimizden kelgenimi er şeyimizni yapacamız. Çoq sağ oluñız izaatlarıñız içün, güzel tarif içün ve soñunda da adetlerimizge köre güzel bir tilek bize tileseñiz ğayet güzel olacaqtır. Men pek ister edim, bizim bu yaşlarımız, institutta oquğan yaşlar, böyle Üsein efendi kibi adam, Adamlardan işte Osman Aqçoqraqlı, mına onıñ Starokrımskiye nadpisi kitapçığı, Üsein Badaninskiy kitapçıqları qalğan bular. No, böyle başından birinci, ekinci kurstan alsalar özüne bir de bir böyle. Ne, nu, tema, mevzu. Mevzu. Mına, Üsein Badaninskiy arheolog, nasıl isse qoştu. Başqası alsa, Üsein Badaninskiy ressam. Teren, mına bu, o pek çoq şeynen. Bir çoq işlerni yazmağa. E, mına o, bu bölüp-bölüp, Osman Aqçoqraqlı, mına bu, kalligraf mümkün aytmağa. Mına bunı bir kimse ögrenmey, onı, nu, v tselom bile Baqıp çıqalar. Ebet. A teren-teren olarnı netmege, işte, ögrenip çıqarmağa, netmege, köstermege bizim milletimizge. Çoq sağ oluñ, Samira hanım, künleriñiz yahşı keçsin ve qısmet olsa, elbette ki, sizni studiyamızda daa beklecemiz. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Alla razı olsun. Biz ise, dostlar, devam eteyik. Nevbette sizler içün Ava arereti rubrika Qırımda olıp ki, Qırımda nasıl ava beklegeni aqqında mühbirimiz Lilâ Veca tarif etecek.